se titula El Brujo de Cumbia. Vamos a bailar.
complacencias. Si usted gusta escuchar a Jorge Mena, como luego mucho gusto, aquí en cabina nosotros se la ponemos. Saludos para los padrinos de sonido, el señor Jesús Bailón y la señora Silvia García. Muchísimas gracias. Especialmente también para los papás, el señor Magdaleno y la señora María Sánchez.